Tamam. Evet, not alıyorum. Şöyle. Görüşürüz. Ne oldu? Bir yaramazlık yok değil mi? Suna. Ne oldu Duman? Suna Hanım, sahilde. Kafkas'ın oğluyla beraber. Senin için yaptım. Benim için mi? Rahmetli anneannem her bayram bize böyle beyaz mendil işlerdi. Hangimiz neyi seviyorsak, en çok neyin hayalini kuruyorsak onları bulup resmedip böyle işlerdi. Rahmetli olmadan önceki o bayram artık dayanamadım, sordum. Bıkmıyor musun? Her bayram bize bunları işleyip duruyorsun dedim. Beyaz mendil insanın ömrüdür dedi. Onun için genç kızlar öyle sevdiklerine mendil atarlarmış. Yani ömrüm senin olsun anlamında. Benim ömrüm de senin olsun Zafer. Benim ömrüm sensin. Sen. Evde mi istemişsin? Evet. Senin en çok mutlu olduğun yerde. En çok neyi istiyorsan o olsun istedim zaten. Benim hayalim de sensin. En çok seni istiyorum. En çok seni hayal ediyorum. Ben de sen sadece mutlu ol istiyorum. İster ringin köşesinde, ister bir uçurumun. Nerede olursa olsun Zafer, ben senin hep yanında olacağım. Görmek, beraber olmak seninle çok güzel belki ama İşleri çok zor soktuk değil mi? bambaşka. Babam hayatta yol vermez bize bu saatten sonra. Tenin almış Vermez. beyazlığını aydan, saçlarının rengi geceden. Ne yapacağız? Bundan geceye sevda. Yapacak pek bir şey yok. Kaçacağım. Kaçar mısın? Kaçmam. Çünkü babamı ikna edeceğiz. Ben. Sen? Zaten en sevdiğim müstakbel damat adayı olarak tabii ki kim ben değilsem kim zaten. O değil de. Yaman Hoca peki? Hayatta kül yutmaz yemin ederim. Bizi güdük Necmi gibi sobanın içinde yakar. O yüzden o da sende. Bir de aslında bir şey söyleyeceğim sana. Yani bilmen gerekiyor. Fırat. Fırat gerçekten iyi bir dost Zafer. O kadar güzel şeyler söyledik seninle ilgili. Böyle arkadaşlar kolay bulunmaz. Ben söyleyeyim. Gerisi sende. Örterken benimle kalbimi, al aklım gibi hissimi, al çünkü
Hadi sen çık maçı izle. Yok, maçı izlemeyeceğim ben zaten de. Zafer. İzlemeyeceğim. İzlersin. Tamam. Gidiyorum. Çok şükür. Çok şükür, çok şükür, çok şükür. Merhaba şampiyon. Hazır mısın ilk kez yıkılmaya? Ben yenilmeye, yıkılmaya alışık değilim. Hele de böyle önceden hesaplamışım. Yaman Günaltay'ın lüzumsuz söğütleri. Yıkılmayacaksın. Ayakta kalacaksın. Taviz vermeyeceksin. Direneceksin. Sonuç, kırık dökük bir spor salonu, yarım yamalak bir hayat. Bak evlat. Eğer büyük şeylere sahip olmak istiyorsan, sahip olduğun küçük şeylerden vazgeçeceksin. Buna kaybetmek denmez. Sabretmek denir. 3 round sabredeceksin. Koca hayatta 9 dakikanın ne önemi var ki? Ha bu arada ben bu anlaşmayı Fırat Bölükbaşı ile yaptım. Kafkas'ta değil. İçindeki Kafkas'ı dizgindi. Hazırsan bandajlarını bağlayalım. Nizam Şanlı'yı kim yendi? Bektaş'ı, Veli'yi, Zeki'yi. Yenilmez ulan bu adam dedikleri Gürcü Selim'i kim indirdi? Sen kimsin? Sen Kafkas. Kafkas! Buraya çık. Her şeyi unut. Ama unutma. Sen Kafkas'sın. Bildiğin en iyi şeyi yap. Ayakta kal. İyi akşamlar değerli spor severler. Melih Aşpa Spor Kompleksine hepiniz hoş geldiniz. Ve şimdi sırada gecenin maçı var. Öncelikle mavi köşede Majeste lakaplı Cengiz Ulucan. Şimdi beklediğimiz o an geldiği kalktı. Kırmızı köşede 4 kez kemer sahibi Kafkas lakaplı sporcu Fırat Bölükbaşı. Evet spor severler, boksörler köşedeki yerlerini aldılar artık çok az bir zaman kaldı. Ne diyorsunuz Süleyman Bey? Valla ilk maçın ertelenmesinden sonra bu maç daha da büyük bir anlam kazandı. Ben de heyecanla bekliyorum. Hadi aslanım, ilk roundu kaçarak bitir. Nefesler tutuldu ve gecenin maçı başlıyor.
Önce mavi köşede 1.82 boyunda 95 kilogram ağırlığında kariyerinde 14 maç yaptı, 12 galibiyeti var. Rakiplerini tam 6 kez knockout etti. Majeste Cengiz Ulucan. Köşede 1.90 boyunda 92 kilogram ağırlığında kariyerinde 11 maç yaptı. 11'inde de rakiplerini knockout etti. Tam 4 kemer sahibi Kafkas lakaplı Fırat Bölükbaşı. Arkadaşlar temiz bir maç istiyorum. Dirsek atmak yok, kafa atmak yok. İkiniz de boş rastlar. Az dışında. Seni gömeceğim. Köşelere. yapıyorsun hala? 2 tane açığını yakaladın adamın. Girsene içine. Sürekli gardta. Süleyman Bey ne diyorsunuz? Açıkçası beklediğim bir taktik. Fırat erken yorulmak istemiyor. Cengiz ise bir an önce sonuca gitmek istiyor. Köşelere. Sevdin mi köfteye? Bayıldım. Ben de çok seviyorum buranın köftesini. Zafer amcam getiriyor buraya beni. Boğazda şıdı bohyan yığız. Ne dedin? Boğazda şıdı bohyan yığız. Tansel. Sen ne yapıyorsun burada? Asıl sen ne yapıyorsun Suna? Doktorluğu bırakıp dadılığa mı başladın? Tansel lütfen, çocuk var. Duman. Sen Güneş'i al arabaya götür. Bizim Suna'yla konuşacaklarımız var. Hayır. Güneş hiçbir yere gitmiyor. Benim yanımda kalacak. Durumu zorlaştırma istersen hayatım. Zaten ikimiz için de çok zor bir gece olacak.
Vallahi benim gözüm de Zafer Günaltı'yı arıyor. Kafkas'ın da onu aradığına eminim. Cengiz kalk! Kalk oğlum kalk! Hadi aslanım kalk! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. İyi misin? Güneşciğim, benim biraz bu abiyle konuşmam gerekiyor. Sen beni arabada bekler misin? Aferin sana. Bari çocuğu eve bıraksaydık. Sonra konuşurduk. Çocuğa dokunacak değil. Merak etme. Yanlış tanımışsın. Hem konuşacağımız konular bir çocuğun duyacağı şeyler değil. Korkutmayalım şimdi. Suna ablamın yanına gideceğim ben. Olmaz. Onlar özel konuşuyor. Sen burada benimle bekleyeceksin. Çok sıkıldım ama. Ne yapayım çocuk seni eğlendirmek için? Palyaço mu çağır? Hayır, babam gelsin. Şu an çok zor, yakışıklı. Baban şu an çok meşgul. Niye? Nerede ki? Fırat'ın ne yaptığını anlayamıyorum. Yakalamışken vurması lazımdı, üstüne gitmesi lazımdı. Boks! Stop! Stop! Hayır! Köşeye! Gel lan buraya, gel! Köşeye! Gel! Gel! Faul bu, faul! Faul bu! Ya hayvan herif resmen gongdan sonra vurdu ya! Diskalifiye bu! İyi misin? Evime girmişsin gizlice. Abine ait bir evrağı almışsın. Merak ettiğin ne varsa sorsaydın hepsini anlatırdım hayatım. Ne gerek vardı bu saçmalıklara? Anlatırdın öyle mi? Senden sakladığım hiçbir şey yok Suna. Evet, hepsini anlatırdım. Anlat o zaman Tahsin. Abim nasıl göz göre göre ölüme terk ettiğini, adli tıp raporları nasıl ortadan kaldırdığını, Fırat'ı yıllarca katil gibi gösterip nasıl bizi ayakta uyuttuğunu anlatsana. Suna sakin ol. Sakin falan olma. Her şeyi biliyorum. Derviş Alıdağ denen o adamla bağlantısını da biliyorum. Hepsini ortaya çıkaracağım. Bu yüzden bana geri döndün değil mi? Elbette bu yüzden geri döndüm. Abimin katiliyle evlenecek kadar delirmedi henüz. Annenle baban çok üzülecek bu duruma. Yazık. Sanmıyorum.
senin gerçek yüzünü öğrendiklerinde emin ol bana hak verecekler. O zaman git hemen anlat. Belki cesaretinden etkilenip onlar da sana gerçeği anlatır. Ne saçmalıyorsun sen? Annemle babamın bu konuyla ne ilgisi var? Bilmem, onlara sor. Yıllarca yüzüne bakmaya çekinmediklerine göre gerçeği anlatmaya da çekinmezler herhalde. Gerçekten sürpriz bir round oldu. Kafkas kendine geldi gibi. Ne diyorsunuz Süleyman Bey? Öyle görünüyor. İlk round maç bile sayılmazdı. İkinci round Kafkas hala kolay lokma olmadığını gösterdi. Ama maç hala Cengiz'in lehine görünüyor. Ne yapıyorsun oğlum sen? Adamı indiriyorsun. Ne yaptığımı biliyorum ben. Sen rahatına bak. Biraz maça benzesin diye uğraşıyorum. Yıkılsan iyi edersin. Hepimizi yakacaksın. Fırat yine defansif. Cengiz rakibinin üstüne gidiyor. Bir sol. Kaç! Bir saniye şimdi. İnanılmaz Fırat'ın gardı açıldı. Hadi abi, hadi! Yık şunu abi, hadi! Fırat çok sert darbe vuruyor. Kolları düştü. Kolları düştü şu anda Fırat'ın. Vur şu mührünü, vur! Vur 220'ni, vur! Oğlumuz için, güneşimiz için, onurumuz için. İzleyelim mi? Ama sen şu an boks maçı izleme. Baban yenilirse üzülürsün. Hiç de bir kere. Benim babam yenilmez. Benim babam şampiyon. Öyle mi diyorsun? İşte bu be! İşte bu! Abi alacak mısın? Bir. 2. 3. 4. 5. 6. 7. 9. Bakalım. Ve günün kazananı... İşte bu be! İşte bu! Benim Kafkas'ım bu! Kimse bu ihtimali vermiyordu. Kimse belki de bu akşam Kafkas'a hiç şans vermiyordu. Dile kolay. 7 yıldır yoktu. Ortalıkta yoktu. Ringlerde yoktu. Ve belki de Cengiz Ulucan çok rahat bir akşam geçireceğini düşünüyordu. Ama ona bu akşam artık rahat uyku yok. Çünkü Kafkas döndü. 4-6
kemeri boşuna takmadığını bugün dosta, düşmana, boks dünyasına bir kez daha göstermiş oldu. Bugünden sonra... Derviş Bey, Fırat'a ne yapmamızı emrediyorsunuz? Tanıştırayım efendim. Torununuz Güneş. Derviş Bey, sizin asıl istediğiniz Güneş. Fırat'la neden bu kadar ilgileniyorsunuz? Onun bana benzeyen tarafları var. Hırslı. Kaybetmesini sevmeyen. Mücadeleci. Ona bir şans tanımak istiyorum. Peki planınız ne? İmparatorluğumu ona bırakmak istiyorum. Efendim, bu çok büyük bir karar. Ben teklifimi sunacağım. Değerlendirmek onun kararı. Derviş Bey, bir yaptırımınız olacak herhalde. Merak etme, salona gidiyorum şu an. Yoldayım, haberdar edeceğim seni. Bana daha bunun hesabını soracaktır ha. Yani çok merak ediyorum Fırat'ı. Aman ha. Merak etme, Fırat'a hiçbir şey olmayacak. Müsaade etmeyeceğim buna. Zafer kalk. Kalk gidiyoruz. Nereye? Fırat'ın yanına gidiyoruz. Fırat'ın yanına mı? Ya hala konuşma. Tabii Fırat'ın yanına gidiyoruz. Çabuk ol. Tamam, panik niye baba? Panik işte. Sen de panik ol. Hadi hızlı. Sen de panik. Tamam. Sen kim olduğunu sanıyorsun? Bakın Derviş Bey, açıklayabilirim. Sen benimle kafa mı buluyorsun, meydan mı okuyorsun? Bunu bir anlayayım. Hayır, Sen bana kızık attın. ben size kazık falan atmadım. Sen bir söz verdin.
Ve sözünde durmadın Fırat Bölükbaşı. Bunu bana değil, Cengiz denen boksöre söyleyin. Anlaşmalı bir maç bu. Yok yere üstüme geldi. O da, antrenörü de. Tahrik etmek için ellerinden geleni yaptılar. Benim de sabrımın bir sınırı var. Senin sabrının sınırı beni zerre kadar ilgilendirmiyor. Önemli olan benim sabrım. Sen bana bir bedel ödettin. Şimdi sıra sende. Ah Yaman ah. Uzak dur. Maç bitti beyefendi, giremezsiniz. Kardeş biz yakınıyız, yakına. İçeride kimse yok beyefendi, giremezsiniz. Evlat bak, ben 30 yıldır bu işin içindeyim. Bir boksörün ne kadar zamanda hazırlanıp dışarı çıkacağını benden iyi kimse bilemez. Çünkü ben Fırat Bölükbaşı'nın antrenörüyüm. Benim boksörüm içeride ve ben bunu görmek istiyorum. Alo Murat. Salona sivil destek yollayın. İşler karıştı burada. Acele edin hemen. Sorun ne, kim bu beyler? Beyefendi, Fırat Bölükbaşı'nın antrenörüymüş. İçeri girmek istiyor. Kesin talimat var. İçeri giremezsiniz. Giremezsiniz ne lan? Ha? Bizi zor kullanmak zoruna bırakmayın. Buna mı güveniyorsun? Bas git lan. İhale misin gece gece? Tamam. Baba bir bırak ya. Ben burayı indiririm ya. Zafer kendine gel. Alırım aklını bak. Alırım aklını. Bakın Derviş Bey, anlaşmayı bozan ben değilim, onlar. Basın toplantısında da, maçta da söylediklerini duydunuz. Ben de sinirlerime hakim olamadım. Ne yapsaydım? O zaman bize daha önce niye haber vermedin? Direndim ama olmadı. Adam gerçek maçta gibiydi. Beni sakatlamaya, hatta öldürmeye çalıştı resmen. Resmen beni sinirlendirmek için elinden geleni yaptı. Gong'dan sonra vurdu bana. Ben kaybedeceksem de, yıkılacaksam da böyle bir boksöre kaybetmek istemedim. Ben sana içindeki Kafkas'ı dizginle dedim. Ama o Kafkas bir hata yaptı. Bu hata da asla cezasız kalmayacak. Rüzgar! Şampiyon. Şimdi seninle ufak bir gezintiye çıkacağız. Zafer. Araba geldi. Kapıya bir tane panelden yanaştı. Çocuklara söyleyin acele etsinler. Çabuk. Fırat. Kardeşimi götürüyorlar. Nereye gidiyorsun? Dur. Bir şey yapmayacak mıyız baba? Dur dedim, dur. Zafer. Alo Yaman Hoca. Fırat'ı götürüyorlar. Ne olur. Ne olur engel ol. Sen endişe etme hocam. Takviye gelir gelmez müdahale edeceğim. Şu an kapamam gerekiyor. Suna abla, Efendim bir tanem? sen biliyor muydun babamın boks yapacağını? O yüzden mi çıkardın beni? Haberim olmasın diye. Güneş'cim ben şu an ne diyeceğimi bilemiyorum. Bir şey söylemene gerek yok. Babam öyle istediği için böyle yapmak zorunda kaldığını biliyorum. Ama keşke saklamasaydınız benden. Suna, Necdet Supi olanların hepsini öğrenmiş diyorum sana Duman. Nereden biliyor? Nasıl öğrendi bütün bunları bu kız? Akif'ten olamaz. Denizin dibini boylayalı çok oldu.
Başka kimden öğrenebilir ki? Suna Hanım'ın nereden öğrendiğini bilmiyorum ama bizim kimden öğrenebileceğimizi biliyorum. Tansel! Çevirdiğin dolapların hesabını vereceksin. Kerem! Sus, hadi gidiyoruz. Ya ben gitmiyorum ya. Bu adam yaptıklarının hesabını verecek hala. Kerem diyorsunuz yani. Aynen öyle. Maç nasıldı bu arada? 3. roundda bitti değil mi? Evet, bitti. Güzel. Millet ne yaptı Kafkas'ın account olunca? Ne oldu, bir sıkıntı yok değil mi? Kafkas yenilmedi. 3. roundda Cengiz'i devirdi. Sizin anlayacağınız bu adam yenilmiyor Tansel Bey. 11 maç, 11 knockout. Maçı erteliyorum. Güneş ne isterse o olacak. Güneş kazan. Ben hiçbir şey yapmadım Derviş Bey. Ne olursunuz beni öldürmeyin. Yemin ederim ben bir şey yapmadım. Bugün burada biri ölecek. Ve kararı da Fırat verecek. Bugün burada kimsenin ölmesine gerek yok. Senin zayıf tarafın da bu. Ölmekten değil, öldürmekten korkuyorsun. Bir insanın ölümüne sebep olmaktan. Tıpkı zamanında Necdet Supi'ye yaptığın gibi. Necdet Supi'yi ben öldürmedim. Cengiz'i de öldürmeyeceksin. Cengiz senin sorumsuzluğun yüzünden ölecek. Şimdi karar verme zamanı. Hangisini seçeceksin? Öldürmeyi mi, ölmeyi mi? Yoklar işte yoklar. Nereye gittiler belli değil. 2 saattir telefonla konuşuyorsun. Kiminle konuştuğunu söylemiyorsun. Senin bu rahatlığını anlamak imkansız ya. Rahat olduğumu kim söyledi Dingo? Babacığım müsaade etmiyorsun. Polise bile haber vereyim ya. Ben aradım. Az önce aradım ya. Sen bir işler çeviriyorsun da Allah sonumuzu hayretsin. Sağ salim bir Kafkas'a ulaşalım da ondan sonra Allah kerim. Bakın Derviş Bey, ben bir hata yaptım. Tamam, kabul ediyorum. Ama kimsenin ölmesine gerek yok. Bir ceza keseceksen bana kes. Cezan bu. Verdiğin kararların nereye vardığını görmek. Son kez soruyorum. Kim ölecek? Ben böyle bir şeye karar vermem. Böyle bir şeye karar veremem ben. Kimsenin ölmesine gerek yok. O zaman kararı ben vereceğim. Kim ölecek, kim kalacak?
Cengiz ölmekten korkuyor. Fırat ölümden değil, öldürmekten korkuyor. Suçluluk duygusundan korkuyor. Bu gece ikiniz de korktuğunuz duyguyu tadacaksınız. Barış Bey, yapma. Barış Bey, kimsenin ölmesine gerek yok, ne olur. Yapma Barış Bey. Yedin ama kendine gelemedin, ortama baktın tek bir hesap var. Acılara kar kendini buldun, sandığın aşkta hep bir tokat var. Yumruğu yedin ama kendine gelemedin, ortama baktın tek bir hesap var. Acılara kar kendini buldun, sandığın aşkta hep bir tokat var.